Nkosi yaba ngusimayedwa yebo njekelanga amanye amakhosi emnguhlanganyela into yaphuma ngenkunja umkhonto kaSongobe khulumba uMasinda ngokuthumbela kwathi komashobana kuyosinda abalezinyawo yebo zokuzibalekela ngoba kuyobanzima mhla waleyo mini babasingethe bencelisa impunzi yavuka kwanoyeni bandlulesa balokuyilandela ketanyovane khosolo maphiko abanzi yoni kaSiginyana ogodle khwapheni othe abantwana emabeleni khatsho khababa kayihlo nkhatsho simangalela zuladu mobala tungwasibulilitshe kanti lile mamba wajikala kusibekela Nkosi yakithi yaphuma emangweni kaMkheswa kaNdlovu iyayodwa ethile limazulu akeliyo njolose kodwa abalibandi iminyakanyaka kuyophela bobandani khululu kaSiphahla ozozonke isicaba yena ozongakala igobi kogoba bezizweni kuqamsela sakithi koZulu sijike siyaphezulu abanye bejike siyaphansi bevana limabala zibhadu abezitha agonya wesithaba ezela ukhanda lumanzi eyisonge izitshombulula isonge ngemfundo filamithe iqunta phezulu ikhithizela abaphansi msutho phansi osemnyango thambekeke kanye ezelo msila kanyisela amaziheli manyamazana sayijimba sayisika izikhakha magonya wesithaba hlansi kayithenda bezitha